Kă đu tơlơi, anh yang rê kă đu. Quay đu chứ. Anai hă? Anai dua dua anai. Yua anŭn dua dua. Tơ ih tơm čô tơ gih. Anai ƀăng kơ ngŏ lah. Thưa đây, xin mời tất cả cũng như các vị bạn đồng hành. Hip tôm nè, hip mà. Hip. Hip nè, đây nè. Hip mă dua čô tơdra. Xin mời tất cả các vị bạn đồng hành, hip đen lăm. Đĭ lung tơlơi khăp dua čô tơdra. Thưa đây, tui, kŏ tui hăng tơlơi khăp kơ dua čô tơdra. Bơ kơ, đĭ ƀăng yua mai tơlơi mĕt wa sa hmâo pioh lung rei. Tơlơi bruă ngă hua, čô kơ hip mă dua čô tơdra. Anŭn jing kơ pha brơi kơ dua čô tơdra. Hăng tơlơi hip hua, hăng tŭ thŭn ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Thŭn anai, yua kơ abih bang ƀing ta dŏ. Ui, ber mơnai tơlơi. Ƀing ta jing kơ ană čô Ơi Adai. Anŭn yơh jing kơ hlâo ƀing ta ƀơ̆ng huă. Kơnơ̆ng ƀơ̆ng ƀing ta amăng lŏn tơnah anai, yua kơ Ơi Adai ñu pha brơi. Thŭn anai hlâo ƀing ta ƀơ̆ng huă kơ rơkâo kơ Ơi Huên. Đĭ rai prăp nem, pioh mơ̆ng iâu laĭ. Brơi kơ ƀing ta yua tơlơi ƀơ̆ng huă. Ngă lĕ. Kŏp lĕ klaih lĕ. Kŏp mŭk biă mĕ.